E komishon ta riba payroll di Prome Minister? Nos ta kai bou di Prome Minister i ya. Awor ki nan resien nos tin un MB nobo pasobra nos a amplia esaki komo e Komishon Nashonal di Abuso di Mucha en general pasobra nan ta link un ku otro i ya keto bai nos ta atende kaso, guia mayornan i yuda nan kana e kamindanan legal i pa nan por tin un kaso mas eigenlijk supel pasobra ta falta hopi di komunikashon entre instansianan i pa ora e korte tambe nos ta kompañá i despues analisá kon e kasonan ta bai. Por ehèmpel, nos tin resien esun di e dosente ku awor ki nan a wòrdu apelá. Dus nos ta guia i ya dokumentá tambe kiko por bai mihó. E idea pa sigui bou di e próksimo Prome Minister? Ya, esei ta keda na e gobièrnu nobo, pero komo Mi Vos ta Bo Vos, nunka nos a bai, semper nos a keda. Nos no ta saka e kasonan pa privasidat di e muchanan, por ehèmpel. Tin mayornan ta eigentlik pidi esei vooraf pa eigentlik bèrgwensa, entre otro, paso 99% di kasonan ta pasa den famia, dus e ta un bèrgwensa grandi. Pero nunka nos no a bai, semper nos a keda. Kaso, diferente kasonan ta drenta. Pero jammer genoeg ta kasonan hopi bieu ku por ta hopi biaha no tin prueba. Dus einan ta kaminda nos ke yega pa muchanan papia mesora ku algo chikito mes por pasa nan pa nos por preveni lo peor. Kiko bo sa hasi ora durante e ultimo añanan komo komishon i na kabes di e werkgroep aki? Wèl, pa mas o menos 2 aña nos a hasi un onderzoek basta pisá ariba lokual ta full e sistema. Nos ta papiando di mas o menos un 100 stakeholders ongeveer, inkluyendo polis, inkluyendo korte, Ministerio Públiko, Departamento di Asuntonan Sosial, etc. Pa nos haya sa kiko nan ta hasi, dus i kiko por mehorá. Di einan nos a saka un rapòrt di mas o menos kasi 200 página. Nos a presentá esaki na gobièrnu. Despues di nan nos a duna nos rekomendashonnan i análisis tambe di e rapòrt ku ta duna e gobièrnu idea di kiko ta e kambionan ku mester bin. Ya, entre otro ta e parti di prevenshon ku pa nos awor aki nan ta prioridat. Paso ya, nos tin hopi aña ta traha riba e parti kurativo. Dus awor aki nan prioridat ta enteramente e parti prevenshon i nos ta mira ku otro instansianan i fundashon tambe ta riba mesun liña. Sinti ku kasonan a baha òf a subi e último tempu? Ya, nos no por bisa esei pasobra atrobe nos no tin un struktura ni protokòl. Pasobra den e rapòrt mes el a mustra dentro di 2019 ku 2023, tres diferente instansia klave den kasonan di abuso seksual, kada un tin un sifra diferente. Dus e ora ei ainda nos mester traha riba e parti einanan. Dus nos ta en verwachting ora ki nan di gobièrnu nobo por wak kiko e desishon ta, di kiko e protokòl ta bai bira, e liña pa kana ora ku tin kasonan i kon ta bai registrá esakinan tambe. Tin un persepshon ku antes bo tabata muchu mas aktivo desde ku boso ta forma e komishon. Sierto forma algun hende ta komentá ku a silensiá boso dor di duna boso trabou etsetera. Ki ta bo reakshon? No, esei no ta bèrdat. Manera mi a bisa bo, nos a traha muchu aña den riba e mesun, kada biaha e mesun pensamentu. A yega ora pa bòlter esaki i esaki ta e parti prevenshon. Nos a haña un oportunidat hopi grandi pa por drenta e sistema i tambe sera un tipo di samenwerking ku e instansianan, pasobra antes nan ta wak nos komo un enemigo pasobra nos ta grita, pero atrobe bo keda grita anto bo no buska solushon, bo no ta yega na nada.